Ua si peb saib. Nws tub me aub, me aub raws nas. Dab tuag xwb. Raws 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 mas pob muag xav maj khi tas lug. Tes taw teb chaws to tag li. Coj mus lees tib co me npua teb me xwb ntuj. Ko tw, tw yaig yaig. Lub, mog, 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 mog. Tus zoo no cas ho raws ua luaj thiab. Raws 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 mas pob muag mas xav maj khi tag li. Ntswg ces to tas li. Plaub mas ntxhib sim neej, cuag koob tsaug xwb. Luaj nkaus ib yam na ob tug no. Ub, nim no nplooj hauv tuaj plaub kawg. Hnub qes ces tuaj plaub dub nciab xwb. Tus neeg zoo no cas ho raws ua luaj thiab. Xav maj raws los tsheej hnub tsheej hnub. Thaum twg mus raws twb poob zoo nkaus, cov npua poob zoo thiab cov keej os. Dawb no, ntxhiab txias tas zog no. Nplooj hauv quas, nplooj hauv quas tsis tshua zoo thiab. Txog hnub qes tuaj plaub sim neej xwb. Ntxhiab txias tas zog no. Tuaj mus haub lawm dhau kev. Nim no ces yog kuv niag tub kiag, niag tij laug niag tub no, nws muab kuv hu txiv li no. Niag tub Maij, nws tsis muag, nws tsis muag. No nws tsis muag na. Npau tas zog no. Txhob lam thuam cov aub me me dab dab tuag lawm. Leej twg nyiam raws ces tuaj, yog coj mus raws na. Tab sis mas txog ntua tom hav zoov ces xees xwb no na hais na. Xees thiab leej twg nrog caum aub xwb. Yog lig ces tsis muaj tus xees ces tsis kam tso no na hais. Lawv mus raws rab nyuag muaj tsib taus ces aub raws mus lawm ces raws thaum 12 moos ces xyov aub tso tseg tas cas no, tab niag dub dub no ces los txog thaum hnub tom qab 12 moos tsaus ntuj. Niag dawb no ces los txog thaum ob tug no los ua ke ntais, los txog thaum twb hnub thib ob lawm 12 moos tsaus ntuj ho tshuav tus txiv laus na. Tus txiv laus yog niag tub tim li ces tus ntawd ces tsis pom li, xyov tes yog mag qhaub es xiam lawm los ua cas los yog li cas no. Lawv twb nrhiav lawm ob hnub peb hnub no tsis los raws npua mus lawm. Tsis los lawm, los cov no tas ces xyov yog mus mag qhaub los yog npua mus ua cas na. Nag ntub xwb. Raws raws mas pob mas to tas ne. Nws qhuav xwb. Yeej tsis pom ib co me aub dab dab tuag no ho yuav raws lub no. Nws tsis muaj xis xoo kiag ne ho raws tau kaus, raws raws ua kaus txhav tas ho raws raws ua tau noj npua teb ces lam yog tej tus loj loj thiab tsis me me no mus heev tag no. Ntxim npua nyooj rau mas ntshe tshee poob plig tag. Txaus ntseeg kiag. Muab rau tsheb me thauj puag tom zos tuaj na ob niag aub no. Maub, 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 maub. Hu tej lub niag npe aub mas hu xij tag no khwv. Txiv Kab Thoj. Aub mos, aub mos no. Aub ces li muag tag, aub ces yog tag. Nyiam tsis no ho tsis pub kom rog thiab no kuv mas nyob li lawm. Yog yus tej mas kuv saib ntshe dhia tsis tau. Ntxhiab txias txias no tus no na. Tus no muab ntxhiab qis qis no raws ces pob muag to tag na, cov pob muag to to no ces muab ntxhiab qis heev na. Muab ntxhiab qis na, pob muag to to, cov tod no mas muab ntxhiab siab tsawv. Cov pob muag tshuav to tus muab ntxhiab siab.